Tuzing suimilam caan theng ah kan nunnak in amah sunparnak kan pek khawhnak hnga ding caah nifatin te a bia in kan nunnak kan cawm zungzal tu a ṭha zungzalmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha ko seh. Amen. Nan zate nan i lawm lai tiah zumhnak ka nei. Zeicahtiah lawmhnak kan timi cu thil kan tonmi ruangah si loin thil kan donmi phen ah a kan daw zungzalmi, kan ca ṭha bing khua khuakhang zungzalmi kan Pathian thinlung le khuakhannak chungah ai lawmmi kha mi lunglawm cun si i cucaah a zungzal i lawm u a ti tikah hin a kan fial sawsawhmi si loin keimah nih kan umpi hna ca i lawm u ti kha Bawipa Jesuh nih a chimmi si. Keimah nih kan umpi hna ca i lawm u. Nan tonmi thil vialte hi keimah khuakhannak chungah a cangmi lawngte an si. Keimah nawl pek loin vawlei cungah zeihmanh cang kho lo. Nan si ka dawtmi ka fale nan si. A ti zungzal. Hi cuka zawn te cun van ruat thau lo ka dawtmi kunau hna. Ni na hin Pathian kan zumh kan ti lengmang mi hi zeidah kan zum? A dawtnak kan zumh cu. Pathian kan zumh kan timi hi a zaangfahnak kan zumh cu. Pathian kan zumh kan timi hi a khuakhannak kan zumh cu. Pathian kan zumh kan timi hi a tuahmi kan zumh cu. Bawipa a tuahmi kan zumh cu. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun Pathian nih kan zumh kan ti ko bu ah kan tonmi ah lawmh ding tuk kan i lawm kho tawn lo. Kan tonmi ah lawmh ding tuk kan i lawm kho tawn lo. Cucu zeidah a cang hnga? Tuzing ah van zoh ṭhan tuah hna usih law. Nihin ah hin a zungzal in ai lawmmi siter kha Bawipa rak kan duh. A zungzal in ai lawmmi siter kha kan duh. A taktak ti si ahcun vawlei cungah hin kan lawmhmi kha Bawipa nih hmuh a duhmi cu si. Kan ngaihchiatmi hmuh a duhmi si lo. Kan thinhun zong hi hmuh a duhmi si lo. Kan phunzai zong hi hmuh a duhmi si lo. Nifatin te aa lawmmi amah thangṭhatnak a pe peng ding kha Bawipa a duhmi a si. Ni na hin i lawmh taktak lo ahcun thangṭhatnak pek khawh si lo cu. Le lawmhnak kan timi zong cu hmuh khawhnak nih a kan lawmhtermi si. Hmuh khawh kan timi cu vawlei hmuh khawh kha si loin vawlei a sertu, vawlei a ngeitu, vawlei a ṭha bik a zohkhenhtu Pathian khuakhannak a hmuh khawh kha chim duhmi si. Bawipa khuakhannak ṭha te kan hmuh khawh si ahcun Paradigm shift tiah ka pa nih a chim tawnmi hmuhning kha ai ṭhial, hmuhning kha ai ṭhial, hmuhning kha ai ṭhial. Le atu nai ah hika zawn ah farnu ṭhuai nu ṭhuai a nu nih a kan nun ah a kan liam tak tikah a muihnak lei kan zoh si ahcun hi vawlei a kal tak tikah thi le sa nih cun celh lai lo. Zeitik hmanh i ton ti ṭhan ti lo ding. Bawipa nih kan zaangfah cun vanram lawng ah kan vai ton te ding si hnga i vanram kong cu minung nih kan fian khawh ti lo caah zeiti ruahchan ding hmanh kan thiam lo. Sihmanhsehlaw vawleicung Bawipa nih a kan hlanmi nunnak kha a dih cang. Cucu a muihnak lei ka van zoh ahcun ngaihchia kha si ko. Thinlung zong kuai kho ko. Cun Pathian man zong kha zeiruang hme ka nu na ka lakpiak timi dirhmun in thinlung nih van zai sual zong kha a foi te. Minung hi ṭhuthmun in ruah le ton hi a foi lo, ai, ai dang ngaingai. Ṭhuthmun in cun zeipaoh kan ruah khawh tawn nain kan van ton tak tikah hin kan ruah ning thil si lem lo. Sihmanhsehlaw khatlei kam in Pathian fale hna nih zeitindah, zei bantuk nih dah a zungzal ai lawmmi a kan siter ti kha chim ka van duh caah. Khatlei kam in kan zoh ṭhan si ahcun aw Bawipa nih hi vawlei ah kum 80 le kum 8 tiang nunnak a hlan. Harnak tuar lo tein a nunnak a liam. Timi leikap in Bawipa nih a tuahmi thil kan pakhat nu pat kan van zoh ṭhan tikah minung leikap hmuh thiam lonak ruangah ngaihchiatnak a chuakmi vialte kha Bawipa leikap in kan van zoh i thil kan van hmuh thiamnak nih khan lunglawmhnak a tei ṭhan. Langhter ka duhmi cu nifatin te kan nunnak ah kan tonmi thil vialte hi kanmah leikap hmuh ning maw thil hi hmuh kan i zuam maw? Asiloah Bawipa, Bawipa nih hitin hmu hna seh ti a kan duh ning in dah thil kha hmuh kan i zuam timi kha a biapi tak. Cucaah cun langhter duhmi cu Thiang Thlarau nih a kan bawmh lengmangmi cu mah kha si. Thiang Thlarau bawmh lengmang cu kan tonmi thil kip kha Bawipa khuakhan a si zia. Kan tonmi thil kip kan nihin ah kan lungfiang rih man hlah selaw hmailei kan caah thil ṭha a si zia. Kan tonmi kha nihin ah fahnak ko lo hmanh selaw hmailei lunglawmhnak a si zia kha Pathian thinlung i khuakhannak kha a kan hngalhter caah cu Pathian thinlung khuakhannak kan hngalhnak nih cun vawlei kha a tei bakmi a si. Chim duhmi cu kanmah hmuhning a tei tinak, vawlei tei timi cu kanmah ruahning kha a tei tinak. Cucu a zungzal i lawm u tiah Jesuh nih a kan duhpiakmi chungah kar kan hlan khawh nakhnga cu a zungzal i lawm u timi ai ten ai tenmi cu keimah nih kan hruai ko hna. Keimah nih kan umpi ko hna. Nan tonmi thil vialte hi keimah hnatlaknak an si ko. Nihin ah na hmu kho lai lo na an sertu keimah nih ka hmuh khawh dih ko. Hihi na caah vanchiatnak a si hrimhrim lo. Na caah nun cawmtu, nun an ṭhantertu thukpi kan chim si ahcun nihin ah minung nih hohmanh nih harnak kan duh lo cu. Minung hohmanh harnak kan duh lo. Nain harnak um hlah selaw khoika thla zumhnak kan hman hnga? Harnak um hlah selaw khoika thla nawl ngeihnak zong hmual a ngeih hnga? Ni minung tampi nih Bawipa nih ka hmang seh ti cu kan duh men lai nain Bawipa hman timi a sung lo si hnga. Kan nun i Bawipa langhter ka si lai caah kan nun in mi vialte nunnak ah Bawipa kha hmunhma pek a si lai caah zeitindah kanmah nun ah Bawipa cu ai phuan hmasa lo ahcun mi nunnak ah Bawipa cu kan phuanter khawh hnga. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Nihin ah Khrih he kan i pehtlaihnak chungah hin Khrih he aa pehtlai lomi hna he zeidah kan i dannak tak a si? Nihin in teh Khrih he naa pehtlaihnak din zeitluk in dah ṭhawnnak kan pek nifatin te zeitluk in ṭhan nun a hmual a ngeih. Caan tampi cu Laimi tampi tiah Laimi kha ka van chim ko lai zeicah Lai holh kan thiam caah. Laimi tampi cu Pathian kha kan biak kan ti ko nain vawlei nih a kan tei caan tam tuk. Khale kan chim si ahcun hawi si cio ning in kan si ko ahcun zei ne cu dah hawinak in Pathian fa kan sinak cu kan langhter khawh. Cun Pathian fa Pathian sunparnak kan timi cu Pathian sinak kan nun a langh tik lawngah Pathian sunparnak kha a langmi si. Kan hmurka nih langhter si hrimhrim lo i. Bawipa a ṭha kan ti ruangah hin minung tampi nih Bawipa a ṭha an ti si lo. Bawipa ṭhatnak kha kan nunnak ah lawmhnak in kan langhter khawh ahcun Bawipa ṭhatnak kha kan nunnak ah lungsaunak kan langhter khawh ahcun Bawipa ṭhatnak kha kan nunnak ah toidornak kan langhter khawh ahcun Bawipa ṭhatnak kha kan nunnak ah toidornak kan langhter khawh a si ahcun khat le cun mi nih hmuh khawhmi dirhmun in kan langhter khawh ahcun mi nih hmuh khawhmi dirhmun in Pathian kha kan nun ah langhter kha amah sunparnak cu a si. Kan on lai. Mi nih hmuh khawh dingmi Pathian cu Pathian si ahohmanh nih an hmu kho lai lo ti sami hna nih hika zawn te hin biathli chim kan duhmi hna um. Tisa mi hna nih Pathian an hmuh khawhnak ding caah cun tisa i can a hau. Pathian kha. Cu tisa cu nangmah le keimah kha kan si. Ahodah si a nawl a ngaimi kha a tisa kan si. Ka nawl ṭhan lai mu. Bawipa nawl na ngaih tikah hin a sullam na pemh a hau. Bawipa kha na zum i a nawl na ngaih tikah hin Pathian kha kan nun ah thi le sa in a lang ti kha kan pemh chih a hau. Ka nawl lai. Pathian kha kan nun ah thi le sa in a lang. Cuti ka ti tikah Pathian kha thi le sa kha a ngei ve i a hong lang ti si loin nangmah thi le sa kha i hman. Nangmah thi le sa kha ai hman caah khan Pathian a hmu bal lomi nih khan Pathian kan hmuh khawh. Kha le ka chim si ahcun Bawipa nawl na ngeih tikah na kut kha Bawipa kut a cang i na mit kha Bawipa mit a cang i na ka kha Bawipa ka a cang i na ke kha Bawipa ke a cang i na sining vialte kha Bawipa sining ai cang. Bawipa nawl na ngeih tikah, Bawipa nawl na ngeih tikah, cucu Pathian sunparnak kan timi cu si. Cucu Pathian sunparnak kan timi cu si. Kan ṭha lai. Cucaah cun nihin ah Pathian sunparnak kan timi cu hmual laka he chim le phuan zong cu pakhat cu a va si ve ko lai nain hmual laka timi cu lenglei kha a sawh duhmi si i atu ka chimmi kha chunglei kha a sawh duhmi a si. Chunglei, cucaah cun chunglei kan nun kha amah nih a uk i amah nih a hruai si si ahcun kan sining pi kha kanmah sining a lang ti lo kan lai. Kan sining pi ah khan Pathian sining tu kha a rak lang cang. Cucaah cun cu Pathian sining kan nun i langhter cu Pathian sunparnak kan ti lengmang mi. Paul nih nundan ka thiam a ti lengmang mi. Khatlei ka chim si ahcun keimah ka thi le sakai chuah kepimi sinak kha langhter ti loin Jesuh sinak tu ka langhter. Cucu Jesuh zong nih vawlei cungah khan Philip sin a timi si cu. Philip nih na pa cu kan hmuhsak tuah ti tikah Jesuh nih a timi cu hi tluk caan sau nan sin a kum cang le ka pa sin hmu bal lo maw a ti. Amak khon i cu mu. Kha lio ah kan Jesuh kha thi le sa bak kan nung cu. Thi le sa bak kan nung. Atu nangmah le keimah sinak hi 100% bak ai hrawm. 100%. Tuzing zong ah thazaang pek ṭhan kan duh na ka dawtmi unau na. Ni nan Jesuh nih amah bantuk si ba a kan fial ko. Amah bantuk si ba kan fial ko. Nan lung hring hrimhrim hlah seh. Nihin ah zumhnak kan timi cu keimah ka hmuh ning in thil a cang lai ti ka zumh si loin Bawipa nih sinak nawl a kan pekmi kha a si kho ko ti zumh kha zumhnak si cu. Bawipa nih nan si a timi kha ka si ti zumh kha zumh si cu. Nangmah tein si te nai duhmi si lo. Nangmah tein si na duhmi ka si ko lai tiah na zumhmi kha Pathian a chimmi zumhnak si lo. Cu zong cu kan palh lo a hau. Zeicahtiah zumhnak cu a bia na rami si caah khan kanmah ruahnak sawsawh na rami si lo zumhnak cu. Cucaah cun a bia kha a tling hrimhrim lai khoika ah nangmah ah nangmah ah nangmah ah. Zumhnak cu midang a si lo. A bia kha keimah a tling lai ti na zumhmi kha zumhnak cu si. Ka chim duhmi cu Jesuh Khrih nun ah khan zeitindah a pa kha ai langh? Ha, tawk manu. Jesuh nih cun nangmah le keimah nunning ding kha pe a kan hmuhsak ko cu vawlei cungah khan. Vawlei cung kan nan rak nun tikah hin hiti hin Pathian he pehtlaihnak nan rak ngei lai. Nan nun ah Pathian nan rak langhter lai. Nan biachim nan holhrel ah khan Pathian kha nan rak langhter lai. Nan umtu hoi khan Pathian nan rak langhter lai. Cuticun Pathian ka sunpar nan rak pek lai ti kha dawkaw a rak kan hmuhsak cikcek le tling khitkhet tein khat le ka chim si ahcun Pathian sunparnak a langhtertu ding nunzia vialte kha a kan cawnpiak ta le cu hnu a kan kaltak mi si cu. Zeidah kan ti rih? Hi bantukin keimah nun nan hmuhmi ka pa nun nan ngeih khawhnak ding caah khan ka pa nun a ka cawnpiaktu Thiang Thlarau kan chiah tak hna lai ti. Hallelujah. Ka pa nun a ka cawnpiaktu Thiang Thlarau kan chiahpiak hna lai. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak na lunghrin sual si ahcun mu Thiang Thlarau rianṭuannak na lung a hrin sual si ahcun Jesuh nun na sung bak. Thiang Thlarau rianṭuannak a lunghringmi paohpaoh cu Jesuh nun na sung bak. Jesuh nun a sungmi paohpaoh nih Pathian sunparnak a langhter kho ti lo. Kan nawl lai. Jesuh nun a sungmi paohpaoh nih Pathian sunparnak a langhter kho ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin na nunnak khan zei tiang khi dah Pathian kha na tisa ah na langhter timi kha tuzing cu challenge tuah kan duh hna. Na nunnak khan zeitluk in thlabawipa kha hmunhma na pek. Na kut a hmunhma na pe maw? Na mit a hmunhma na pe maw? Na ke a hmunhma na pe maw kha cucu ṭha te van ngai hna usih mu. Na hmurka a hmunhma na pe maw? Na hmurka a chuakmi bia kha minung caah santlaimi ma si Bawipa caah hmual ngeimi thil si. Na hmurka a chuakmi bia nih khan minung lungto lunglawmhter ma ai zuam asiloah Bawipa lunglawmhter dah ai zuam. Mah kha a biapi takmi si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah cu bantuk i kan nun i Bawipa a langh khawhnak ding caah khan kanmah le kam zeidah a rak herh tuk? Zeidah a rak herh tuk? Timi kha a biapi tukmi si. Kan nun i Thiang Thlarau rian a ṭuan khawh kha a biapi tuk caah Thiang Thlarau cu kanmah duhnak chungah ai tenh kho lo. Kan lai. Thiang Thlarau cu kanmah duhnak chung ai tenh kho lo. Bawipa nangmah nawl si ko seh na ti lawnglawng ah Thiang Thlarau cawlcang kho la. Ni na minung tampi cu Thiang Thlarau rianṭuan kan lunghring lengmang. Zia nan lunghring lengmang. Nanmah duhnak nan kemh chih caah a si. Kan lai maw? Thiang Thlarau rianṭuannak na lunghrin lengmang mi khi nangmah duhnak na kemh poah ah na lunghring la. Cucu Jesuh min chim ta ka duh. Le ruangah minung tampi cu kanmah duhnak le Pathian duhnak kha hmunkhat tiah kal kalter ṭi kan hmang. Cucaah cu kalternak kan zei ti kan hman tawn ti si ahcun minung nih khua an khan lai a donghnak nawl ngei cu Bawipa a si lai ti mi bia kan hman ṭheo. Kan nolh lai mu. Kanmah duhnak le Pathian duhnak kha hmunkhat te kalter ṭi ding ah khan minung nih khua an khan lai. A donghnak nawl ngeitu Bawipa a si lai timi biafang kan hman tawn. Asinain biahal kan duhmi hna um. Nangmah duhnak le Pathian duhnak ah hin zeidah a ṭhawng deuh hnga ti na ruah? Caan tampi cun aw Pathian bia a ṭhawng deuh ti kha na ka leh men ko lai nain Thiang Thlarau kha hmunhma na piak lo si ahcun nangmah duhnak lengmang kha Pathian duhnak bantukin kan lai mu nangmah duhnak kha Pathian duhnak bantukin kalpi sual kha foi tak. Atu minung tampi kan tlaunak cu minung tampi kan tlaunak cu Pathian duhnak kha kanmah duhnak sorry kanmah duhnak kha Pathian duhnak bantukin kan kalpi cu. Pathian duhnak bantukin. Ka mi zeidah an si ti cun thla a cam ngai i nawh a ngai lomi. Thla a cam ngai nawl ngai lomi hi Bible ca a rel ngai ṭung i nawl ngai lomi hi zeidah ai dang ti si ahcun kanmah duhnak kha Pathian duhnak bantukin kanmah duhnak kha Pathian duhnak bantukin kan kalpi. Cucu thuk deuh man ruat tau ti ka duh. Nihin ni suimilam caan ah hin Bawipa ṭha ti Laimi Laimi phun le Bawipa ṭha ti kan ai rem tuk. Laimi phun hmurka cu Bawipa ṭha ti lawng te si. Cucu a palh lo e, a palh lo e. Nan Bawipa sin na ṭha ve maw? Timi cu na hal ve maw? Bawipa a ṭha nan timi nih khin Bawipa a lawmhter hnga maw? Asiloah Bawipa cung na ṭhat ve nak nih dah Bawipa a lawmhter hnga ti na ruah? Kei cu ka ti zungzal ko. Bawipa nih ka sual ah ka ngaihthiam ve tiah heh ti lam khi Chikkhat caah cun mual ngei ve lai nain khi lio caan ti ah Bawipa ngaihthiamnak nih van rual lio caan ti ah mual ngei lai nain ngaihthiam ding caan a phanh lio in Bawipa na ngaih mi na ngaihthiam lo tikah hin Bawipa a lawm hnga maw? Ha. Asine cun biakinn chungah hla kan sa, oh Bawipa na ṭha tuk e kan ti, oh ṭha ko, ṭha ko, pa hmun pal mi lo. Asine ah teh kha Bawipa na ṭha ti kan thangṭhatnak vialte cu inn ah ngaihthiamnak nun ah hmual kan ngeihpi lai maw? Rianṭuannak in ngaihthiamnak ding a phanh tikah hmual kan ngeihpi la maw? Ha. Ai pehtlai viar cu ka dawtmi ko nau hna. Ai pehtlai viar cu. Biakinn i Bawipa na thangṭhatnak vialte khi inn le rianṭuannak i na va tonmi khi va na hman khawh tikah dawk hmual an ngeih cu khi vialte khi hmual an ngeih cu. Biakinn chung i kan ṭhutmi tiang khin Bawipa kan lawmhter rih lo cu. Bawipa lawmhnak a tling lo cu. Amah nih a kan tuahpiakmi kan hmuh khawhmi cu a duh tuk ko nain cu kan hmuh khawhmi nun cu ngeihter kha kan duh cang caah cucu a kan tuahpiakmi vialte nun kan ngeih ṭung lo si ahcun Bawipa kai lawm tuk ti peng cu zeidah santlai hnga? Asine te na fale nih khin Thil na tuahmi vialte hi ka pa kai lawm tuk ee, na ka dawt tuk ee, cu bantuk na ka hrin ee, ka nu kai lawm tuk ee, na ka tuah piak ee ti chim peng selaw na nawl ngai hlah selaw te. A duh um, um peng selaw. Kha cucu kei cu ka tahchunh Laimi tampi cu mu. Bawipa na ṭha tuk kan ti zungzal ko. Bawipa thawng in, Bawipa thawng in, Bawipa thawng in ti le zei paoh kha Bawipa thawng si dih. A palh fawn lo kha bia kha. A si taktak. A si ni te cu Bawipa zeizong vialte cungah nun an cawmtu nih a duhnak a tuah kho maw na nun hmang in? Na nun kha a hmang kho maw? Na mit kha a hmang kho maw? Na kut kha a hmang kho maw? Na ke kha a hmang kho maw? Nangmah nih dah nangmah duhnak tlinter dingah na hman ai khat lomi te um cu ka zawn ti ahcun zeiruangah kan duhnak le Pathian duhnak kha ai pai zungzal. Kan duhnak le Pathian duhnak kha ai pai zungzal. Ni na caan tampi cu Bawipa nawl Bawipa duhnak tling ko seh. Ti zumhnak bak si e. Bawipa duhnak tling ko seh. Kan ti ahcun zeidah a hau? Lungsau a hau. Lungsau a hau. Lungsau le zumhnak ai then kho lo. Kan lai mu. Zumhnak le lungsau ai then kho lo. Ai then kho lo. Na thin a hun lengmang mi le kan thin a tawi lengmang mi hi si ti si ahcun kan lung a sau lo caah si cu. Kan lung a sau lo caah. Kan i chuah sual lengmang mi zong hi kan lung a sau lo caah si cu. Kan lung a sau lo caah. Cucaah cun nihin ah zumhnak ngeih kan timi cu Bawipa kha lungsau tein hngah a si ee ti kha langhter ka duhmi a si. Cucaah ka hin uh, Cathiang kau ding kan sawm na. Salm tuzing Salm kha kan nun a rak rai i van rel ta ka duh e. Salm 37 Salm fung 30 le fung sarihnak relnak pasarih in ka rel lai. 37 relnak pasarih. 37 relnak pasarih. Hika hin kan hmuhmi cu be still before the Lord. Be still before the Lord and wait patiently for him. Bawipa hmai khan dai tein um ti. Dai tein Bawipa hmai ti cu. Bawipa hmai dai tein um ti cu. Kha. Nawl ngaih kan ti lengmang mi hi Bawipa hmai dai tein um i Bawipa hmai be still zeihmanh tuah hlah ti ka hin dai tein um and wait patiently for him. Bawipa kha lungsau tein hngak ko ati cu. Lungsau tein hngak ko. Hitin ka chim tuah la mu. Lungsau timi cu Bawipa ai phuan tiang hngah si. Nangmah nangmah na khiahmi si lo, nangmah na khiahmi si lo. Bawipa ai phuan tiang ka lungsau cu si. Bawipa ai phuan hlan ah na cawl si ahcun lungsau si ti lo. Kha minung khua kan khang cu minung khua kan khang cu tahchunhnak ah thil pakhat tuah kan duh thil pakhat kan tuah kan duh tikah Bawipa nangmah nawl si ko seh kan ti pa cuahmah khin he khua kan khang cu khua kan khang le kha khuakhannak chung Bawipa ai phuang la ti kha kan zumh ning a si kan zumh ning cu nan Bawipa na zeidah a khan lai ti kha kan zoh lo Bawipa khan ning zeidah a si hnga timi kan bawh lo Bawipa khan nih zeidah a tlin lai ti kan bawh lo. Kan cawlcang cang caah khan mu kanmah cu kanmah kan cawlcang tikah nawlngeih nun kan thlau lengmang mi cu mah kha si. Atu minung tampi nih hin Pathian nih kan i pehtlaihnak ah khan nawlngeih kan thlau lengmang nak cu kanmah nih khua kan khan hmasa lengmang ruangah Bawipa duhnak zeidah um hnga ti kha zoh hmasa loin kanmah nih khua kan khan hmasa. Ai khat deuh lo cucu minung nih khua khang hlah zong ka ti ka duhnak si lo. Cucu Bawipa nih duhnak zeidah a um hnga timi chungah khan kan thinlung kan bunh hnu ah khua kan khanmi ka hmual a ngei. Bawipa duhnak zoh chih in be still before the Lord. Minung hmai te bak lo. Thil a cang dingmi hmai a te fawn lo ka zawn te ah khan. Ni na in zumnak kan ngeih tikah hin kan tonmi hmai a kan phan nai seh lo. Pathian hmai a kan phan lengmang timi zong kha langhter ka duh. Ka a si ti bia kan ton lai mu. Pathian hmai a phan law na tonmi maw na thinlung nih a hmuh hnga Bawipa thla hmuh hnga kha. Na tonmi nakin Bawipa a ngan te cu Bawipa an hmu ko hnga lo maw? Nihin ah thinphan thlalaunak kan timi cu kan hmai kan tonmi kan hmuhnak nih pei a kan phanter ko cu. Kan hmuhnak nih. Bawipa hmu si lo cu hnangamnak ra ko hnga lo maw? Ha, tahchunhnak ah mu. Tahchunhnak ah. Cucaah cun ti Bawipa ka lungsau tein ngak. Do not fret when people succeed in their ways. Oh. Mi kha ti an lamthluan i an an lamthluan tluan thluahmah tikah khan ka chim si cun anmah duhning thil an tuah khawh thluahmah tikah khan ti ingpuang a vom hlah ti. Do not fret. Na ingpuang hlah seh. Do not fret when people succeed in their ways. Their ways ati cu, their ways timi cu anmah lam tiah si cu. Anmah lam i ati. An duhmi an tuah khawh thluahmah tikah khan ati. An duh ning thil an kalter khawh thluahmah tikah khan ti. Na ingpuang hlah ati. Na ingpuang hlah. Bawipa nawng i a har tawnnak cu kan pawngkam mi kan zoh caah si cu. Bawipa nawl ngeih a kan dawn lengmang cu pawngkam zohnak in a kan donmi si cu. Mi kan pawngkam ruang a si lo. Kan pawngkam kan hmuhnak nih tinak. Kan pawngkam kan kanmah nih kan zoh caah kanmah nih kan zoh caah ka chim lengmang kha kan pawngkam ah thil a can ruang kan hmuhmi si lo kanmah nih kan zoh caah kan hmuhmi si cu. Kanmah nih kan zoh caah khan ziah anih vial a tlamtlin ko ṭung. Oh. Ziah anih thla cam lomi vial an sipuai ong min tuk ko ṭung. Kan nih he thla cammi vial hi ti na si ne. Do not fret when people succeed in their ways. When they carry out their wicked scheme, a cang khaka. When they carry out their wicked schemes, timi cu anmah duhnak ṭhalo, anmah khuakhannak ṭhalo an kalpi tik i ti an duhning thil a kal thluahmah tikah misual mi hna nih sualnak khua an khannak kha tlamtling ngai in an tuah khawh thluahmah tikah khan na ing va puang hlah na ing va puang hlah na ing va puang hlah ing pura kan sen bak lo aw hei ka chim to la mu minung tampi cu thlarau zawn ah kan ngeih tuk hei te ko si thlarau zawn ah kan ngeih tuk ca kan ing puan caan tam tuk cu. Thlarau zawn ruah hi Bawipa na duh hnga ma thei ve hlah mu. Laimi thlarau zawn kan ruah tuk le mi kong kan buai tuk le mi tuah mi kan kan ing a buang peng cu aw. A mak taktak ti. Cu zong cu Bawipa duhmi si hnga ma kan ruat ṭhan deuh to mu. Ya kan nih hi Bawipa lei kan hoihter paoh cu a ṭha ding kan ruah cu. Aw. Kanmah nih Bawipa Bawipa thinlung kan tuaktan piak le te Bawipa thinlung hi duh bik hnga. Aw ka dawtmi ka nau na. Kha kha vialte kong ah khan khua ka ruat lengmang mi cu tin si cu. Nihin ah Laimi kan dirhmun cio kan lung a tling cio ka zum lo le. Atu ah a dang pawl zong nih kan zoh hna an lung kan tling ve bal lo. I rem deuh si ti khan kan duh hrim ka zum. Kanmah zong nih kan zoh hna khan cuti ve ṭhiamṭhiam kan zoh hna khan. Vea kanmah lei rum nun remnak khan cu khat lei nun rem kha kan i zuam cio hna le pakhat le pakhat nun kan rem hna le kan buai viar nak cu mah si cu. Pakhat le pakhat nun kan i remmi nih vawlei buaiter mi si cu. Mah nun i rem cio hna sila a dam bak ding mi khi. Pakhat le pakhat kan i rem hna tikah vawlei pumpi a buai dih, vawlei pumpi a buai dih. Vawlei pumpi ka ti cu na khuaruahhar maw? Ni na hin vawlei pumpi a buaiter tuk hi ahohmanh si lo cu nangmah le keimah tak si ko cu. Thuk deuh man ruat deuh ti ka duh. Zeiruang ah vawlei pumpi kha Bawipa kut van chia ko u. Pathian sin na pa si ko caah khan te. Pathian sin na pa si ko caah khan vawlei kha na hmai ka chia ko. Ngan tuk in ruat duh hlah. Ngan tuk in ruat duh hlah. Na pa ngan deuh cu. Vawlei ngan tuk na ruah sual tu ka chim in fiang ko la lo. Vawlei pumpi a damnak zong hi nangmah na si ko. Vawlei pumpi a buainak zong nangmah na si ko. Ni na kan in keimah ka dam ahcun ka innchungkhar dam lai, keimah ka dam ahcun miphun dam lai, keimah ka dam cun vawlei pumpi dam lai tiah lungput ngei cio si lo teh. A dih ko hnga lo maw? Kha a mak tuk cu. Cucu a si kho ma ei? Si kho tuk pete ho ca Bawipa ca. Bawipa ca. Zeiruangah Pathian nih cun ka chim cang bantukin a nawl a ngaimi hna nun hmang in zeizong vialte kha a tuah ko caah a nawl a ngaimi nun hmang in zeizong vialte a tuah ko caah vawlei thi le sa tlonlennak ram ah khan Pathian ai phuan tikah thi le sa hman ve ko caah khan thi le sa a simi nangmah bak kha Bawipa na hman an duh ko cu te keimah bak kha hman an duh ko a kan duh dih ko na ho dah a hman khawh Nawl a ngaimi. Ahodah nawl ngaimi cu si? Bawipa kan lungsau te a hngakmi. Pathian hmai dai ti a um i minung sunparnak a kawl lomi ngai hmanh mu. Bawipa na hngah lo ahcun minung sunparnak na kawl tinak si cu. Minung sunparnak a kawlmi cu Bawipa an hngak kho lo. Bawipa an hngak kho lo. Kan lai. Minung sunparnak a kawlmi cu Bawipa an hngak kho lo. Zeiruangah minung hlorh an duh tuk, minung hlorh an duh tuk. Bawipa timing ah, Bawipa timing ah khan Bawipa timing hngak kho ti lo. Bawipa timing. Zeiruangah Pathian nih timing ah kan hruai ti amah sunparnak langhter caah si. Amah timing ah kan hruai. Cucaah cun kan zumhnak a hneksak lengmang caah khan Bawipa nih khan zeitluk in thla ka bochan, zeitluk in thla ka hngah khawh. Zeitluk in thla nawl an ngeih. Keimah nawl lo in rian a ṭuan maw? Ha, keimah nawl lo in rian a ṭuan maw? Keimah duhnak ma zuan hnawh tak, amah duhnak zuan hnawh tak. Pathian duhnak zuan hnawh kan timi hi nangmah timing a zuan hnawh khawh si lo, amah timing lawng ah Pathian zuan hnawh khawh si. Amah nih an fial tik lawng ah. Amah nih an fial tik lawng ah. Amah nih an fial lo lio ah Pathian min na hman a si si ahcun nangmah sunparnak bang na zuan hnawh mi si. Pathian min hmang tu in. Pathian min hmang tu in. Nina minung tampi cu Bawipa ṭhatnak hi Bawipa sunparnak ca hmang le kanmah sunparnak kan hman cu. Bawipa ṭhatnak vialte hi Bawipa ṭhatnak vialte hi minung sunparnak ca kan hman bak cu ka dawtmi kunau hna. Cucu thuk deuh in van ruat ta hmanh lo mu. Hi kan zei ti rih a me pariat ah khan refrain a ti i sum tuah a ti i sum from anger Thinhunnak kha i sum a ti. Thinhunnak kha i sum a ti. Thinhun cu chung le a si cu mu. Thinhun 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 cu. Cucun kan thinhun si cu kan biachim hman ti lo cu. Kan bia hman ti lo cu. Thinhun a si Pathian hmai lang. Kan i minung tampi cu thinhunnak kha kan thuh riangmang le kan hmurka kan sersiam cu minung hmai ah. Minung nih cun an duh ngai men lai nain Bawipa sai lawm ti lo. Zeiruangah thinhun timi cu kan duh lo ning thil a kalmi kan cohlan khawh lo ruangah. Thinhun timi cu kan duh ning in thil a kal kan duh lo ning thil kalmi kan cohlan khawh lo ruangah. Kan lai. Thinhun timi cu kan duh lo ning thil kalmi kan cohlan khawh lo ruangah thinhun mi si. Thil thinhunnak cu cohlan khawhnak in tei khawh tuk a si. Cohlan khawhnak in tei khawh tuk a si. Cohlan khawhnak in. Thil a cangmi kha lungdong in cohlan khawh si na tei tuk na, na thinhunnak a um lo. Hika zei ti re and turn from red a ti. Red timi cu thinhunnak ṭhiamṭhiam ka si ko. Lai holh kan tampi kan ngei lo caah. Cu thinhunnak le lungfahnak khan ti. Kha kha pawl kha pawl kha mertak hna a ti. Do not fret a nolh ṭhan. Ing puan um hlah. It leads only to evil. Na ing puan a si si ahcun ti. Sualnak chung an luhpi lai ee ti. Sualnak chung an luhpi lai ee ti. Kha zamanu hmuh thiam lonak ruang ah kan ing a puang zungzal ko lo maw? Kan nupi le nih kan duh ning in bia an chim lo tikah kan ing a puang. Inn kha kan duh ning in thiang te um lo tikah kan ing a puang. Kan duh ning ruah ai chung lo tik kan lung a puang kan lung kan kan ing a puang. Kan duh lo ning in kan fale an ṭhut dir tikah kan ing a puang. Ha tuak manu. Na hawi he nai chawn na fale khe he tiah len tin cel an au na ing a puang ko cu. Anmah tin au ve nai nangmah tin chawn ve ko cu nangmah tin chawn ve mah tin au ve ko cu mu. Mah le rian cio ṭuan ko mi kha keimah duh ning um timi lungput kan ngei cang cu. Mi vialte kanmah duh ning um hna seh timi lungput kan ngeihnak nih ingpuannak tam tuk a chuahter. Thil vialte kanmah duh ning a kal dih seh timi kha zumhnak ngei lo cu cu tak ti ahcun. Zumhnak ngei kan timi a thuk tuk cu. Zeizong te a hman dingmi kha si zumhnak kha. Nawlngeihnak kha zeizong te a hman dingmi si. Minung tampi nih nih kan pen kan pem lomi si na si ti si ahcun vawlei le Bawipa kan ṭhen lengmang cu. Ai ṭhen kho lo. Ai ṭhen kho lo. Sertu le sermi ai ṭhen kho lo. Zeiruangah sermi vialte cu sertu pa a langhter tun si cu. Sertu pa sining a langhter tun sa khan Pathian sining cu sermi a lang dih kan pem a hau. Pathian sining vialte hi sermi a lang dih. Vawlei a lang dih. Bawipa na kan zaangfah te lai i vawlei cu uknak vialte hin Bawipa ai thlak hau timi zong kha kan chim ṭhan te lai. Kannih cu Pathian kha kan thlakter a tlawm tuk. A bik in Laimi tampi cun biakinn lawng ah Pathian kan thlakter. Biakinn lawng ah nawl kan ngeih khawh. Biakinn leng ah nawl kan ngei kho ti lo Laimi tampi cu mu. Zung rian kan ṭuan a si ahcun Bawipa hi ka zawn cun na thlak dah lo biakinn ah lawng na ta si ti bantuk in kan ruah sual tawn cu. Kha tikah kan leng kan chuah tikah khan cun Bawipa mah ka zawn cu biakinn si lo kan kan dup nun kan tim tawn cu. Fiang tein hmu kho si lo vawlei pumpi hi Bawipa a si tiah hlaphuahtu pa nih a chim ko nain hla zawn cu kan sak cuahmah ko nain kan kalnak bu kha Bawipa biakinn kan hmang ti lo cu. Cucaah ka langhter duhmi cu ingpuannak nih cun ti sualnak chung a luhpi ee ti Bawipa tuahmi kha kan cohlan khawh lo tikah Bawipa rak kan tontermi kha zei kan rel lo tikah mi vialte kan duh ning in nung hna seh ti kan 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 duh sual tikah mu kan duh sual tikah a si kho lomi thil kha kan duh sual tikah khua ka ruat lengmang. Nina Bawipa nih hin a kan dawt ti ve si ko te. Amah duh paoh nungmi hna khi Bawipa nih a chim ring bak hna lo cu mu. Hei timi cu an tuah khawh thluahmah ko te ko si chim duhmi cu. Ei ruangah Bawipa i duh thimnak a pek hna caah khan an duh thimnak kha uk kho hna lo i Bawipa nih khan an duh thimnak uk kho hna lo on thluahmah ko hna on thluahmah ko hna an duhmi cio khan tuah thluahmah Bawipa hmanh nih on cang cu te Bawipa hmanh on cang cu te. Kannih nih Bawipa ralchanh in zei bia kan chim khawh dingmi um? Bawipa ralchanh in. Kannih kan rian cu cu, cu lakah cun anmah nun tah loin kanmah nun tu kha anmah bantuk lam zulh ve loin kan lam tu zoh ṭhan in kei ka zulhmi lam te Bawipa a lawmhtertu lam a si maw? Keimah ka nun te Bawipa a lawmhtertu nun si maw? Amah nakin zeidah ka ṭhat deuh hlei? A si ni ahcun Bawipa a lawmhter lomi nu mi pa sinin zeidah ka cawn lai? Bawipa Bawipa ka lawmhter Bawipa ka lawmhter khawhnak hnga ding cu ah timi khi dah thazaang ka la. A si te na tonmi kha phunzai lo in na duh lo ning thil kalmi phunzai lo in na duh lo ning thil kalmi chungah khan kei nih te zin dah hika zawn in Pathian sunparnak ka langhter lai timi te na ruat maw? Tuan deuh ka rak chim cang kha nun cawn kan timi hi kan duh lo ning thil a kalmi lawng si loin zei paoh in cawn khawh si ko cawn duh ahcun zei paoh in cawn khawh si ko. Bawipa nawl a ngaimi nun zong in cawn khawh si Bawipa nawl a ngai lomi nun zong in cawn khawh ṭhiamṭhiam si. A ngai lomi hna nun nih nawl ngeih lonak nun ṭih a nun zia a kan cawnpiak. A ngaimi hna nih nawl ngeih nun thluachuah a kan cawnpiak fawn. Cucaah cu bei Bible ca kan timi cu ṭhatnak he ṭhatlonak a tling dihmi si cu. Ṭhatnak lawng ti a ṭial si lo nun kan thiam ṭung lai lo. Chiatnak lawng te ṭuan nun kan thiam ṭung lai lo. Zeicahtiah nihin in Bawipa a lawmh lo tertu thil kan hngalh caah pei Bawipa lawmhter kan thiam cu. Sualnak cu umnak um caah pei dinnak cu hmual an ngeih cu. Sualnak um hlah seh dinnak hmual ngeih ṭung lo. Ka ti zungzal. Ni na hin mihrut um loin mifim khawh si lo cu. Ca a thiam lomi um ca ca thiammi zong an um fawn. Mi sifak um ca mirum zong um si fawn. Zeidah ka chim duhnak si? Nihin ah na hmuh thiam ahcun tinak. Na hmuh thiam ahcun thluachuah ai copi khawh dih ko a zapi te. Na hmuh thiam ahcun. Oh, cucu pennak nun timi. Cucu vawlei tei nun timi. Hika hin zei ti donghnak ah for those who are evil will be destroyed. Misual mi cu ti hrawh an si ko lai ti. Ti hrawh lai an sual na nih hrawh ko hna lai ti an sual na nih khan an sual na nih hrawh ko hna lai ti. Pathian biaceih ning phun dang tak si ma ka zawn ti ah hin. Hika zawn te ah hin van langhter ta ka duhmi cu hitin ka chim tuah lai mu. Pathian na duhthimnak kan pek ko cang sa khan na duhthimnak theitlai khan na zun ko lai caah Bawipa nih a hlei tein dan an tat kha si ti loin Bawipa nih duhthimnak an pek cangmi chungah bia a rak chiah ciami nangmah duhnak nai thim ahcun na rawk lai. Keimah duhnak nai thim ahcun na nung lai. Na him lai. Na him lai, na nung lai. Nangmah duhnak nai thim na rawk lai i na thi lai. Ti bak kha si ko. Keimah lam nai thim ahcun na him lai, pakhat na nung lai. Nangmah lam thil cu na rawk lai, pakhat na thi lai. Ti kha kan thim piak ko cang caah. Cu ahcun kanmah nih kan duhmi te kha kan thim caah khan minung hi kan duhmi kan zun thluahmah le kan rawk cuahmah. Nihin i kan dirhmun cio kha kan duhmi kan zunmi cio si. Hitik chim to la mu. A thli ten Bawipa nawl a ngai lengmang mi kha nan rak ṭhang tuk nan rak ṭhang bak ko la. A thli ten Bawipa nawl a ngai lengmang mi kha. Nun ṭhannak taktak hi biakinn a um lem lo. Biakinn a phan biakinn a phan pengmi kan nun ṭhang nai sai lo. Kan la. Biakinn a phan pengmi kan nun ṭhang nai sai lo. Biakinn phanh a ṭha lo ti ka chim na si lo mu. Asinain na nun a ṭhan ṭung lo zeidah zeidah hmual a ngei. Sianginn kai peng i pakhat man catang ṭhan bal lo zeidah santlai. Nifatin te siang ka kai ti zungzal. Siang ka kai ti cu mi nih khan siang kai an ti zungzal ko lai nain zei pakhat man thiam in a ṭhang lo zeidah sullam ngei hnga. Kha cucu minung min hmuh lawng si ko lo maw? Biakinn phanh zungzal i zeitik man nun ṭhan bal lo. Cucu zeitin kan ti hnga? Fim kan ti hnga maw? Hruh kan ti hnga maw? Cucu Abaya lai kan kan lai kan lai tuanbia khan um lamang uichur timi kha te uichur timi a thlok a tlawm ngai mi se le thil a hmu kho lo ngai mi uichur bantuk kan si ko lai cu i thawh ve lengmang ṭung mu zarhpini chiar te dawh ngang in thil ṭha ṭha in huk ve lengmang i lungput ṭha ngei bal lo te leng i dawh ngang i chung le i muichiat ngang cucu man na duh van na zoh tuah nai huam nangmah le nangmah kha mah le mah hlen fak tuk cu vawlei cung hin mah le mah nan fah mah le mah hlen a fah khawh ding cu khor si Laimi cu kan mah le kan mah le hleng tuk cu midang cu midang hlen cu hmual ngei lo tuk cu nangmah na rawk ṭhiamṭhiam ko lai cu midang hlen cu hmual ngei lo tuk lai midang kha cu um ko cang seh mu um ko cang seh a zoh zong kan zoh ti lo ka kong chim ko cu vei a caan zong a pam caan zong a pam Midang nun a kan buai tukmi zong hi ka khuaruahhar tuk kei cu. Ka khuaruahhar tuk. Midang nih khin bia kan ceih hna selaw phun dang. Bia zong a kan ceih kho lo dingmi, kanmah nih nun hrawmh dingmi minung kong kan buai, minung hmuh, kanmah nih nun hrawmh dingmi sin ruahchannak kan ngeih tukmi kha ka khuaruahhar mi si cu. Pathian fa men an si cu, Pathian fa men kan si cu, kanmah nih kan hrawmh hna lai cu. Kanmah a hrawm dingmi kan si cu. Cucaah kanmah kan sersiam hmasa lo ahcun mi cu kan hrawm kho hnga. Kanmah kan sersiam hmasa lo si ahcun. Cucaah ka dawtmi unau hna, nifatin te na nunnak na zuan hnawhmi hi midang nunram na zuan hnawh, nangmah nunram na zuan hnawh. First thing first. Pakhatnak pakhatnak a si hau. Cucu nangmah le keimah nun remh bak si ko. Nangmah le keimah nun remh bak si ko. Hihi cu Jesuh min zawn ne ovi ti kan kan fial bak ko hna. Zeicah ti si ahcun ka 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 vei ah ka ka tehmi nun kha tep ve ti ka duh lo mu. Keimah dirhmun khan an lonh khawh tuk ko lai nain a tlawm bik in keimah dirhmun tel phau ti ka chimnak. Keimah nan ka lonh dihmi cu hallelujah mak tuk mete. A mak tuk mete. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin amah khuakhan nih a kal cuahmah mi hna kha hngar awk um hnga maw? Anmah khuakhannak lila nih khan a hrawh ko hna lai ti. Anmah duhnak lila nih khan a hrawh ko hna lai ti. But those who hope in the Lord asinain ti Bawipa chungah ruahchannak a ngeimi hna cu ti Bawipa chungah ruahchannak a ngeimi hna cu will inherit the land. Bawipa nih a kamhmi kha a co lai a ti. Bawipa nih a kamhmi kha a co lai. Bawipa nih a kamhmi kha a co lai. Cucu kan ruahchannak vialte hi Bawipa sinah kan chia maw? Asilo dah vawlei dah kan chia? Kan ruahchanmi kha Bawipa si ko a si ahcun lungsau tein kan hngak maw kha? Ai tlai cu, ai then thiam lo cu. Bawipa sin a ruah Bawipa sin ruahchannak a ngeimi cu vawlei thlichia tilet nih a tei hna lo. Bawipa sin ruahchannak a ngeimi cu Bawipa kha lungsau tein an hngak. Bawipa kha lungsau tein a hngakmi cu Bawipa timing ah khan Bawipa sunparnak an hmu. Bawipa timing ah khan Bawipa sunparnak an hmu. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin Bawipa na hngah khawh lo si si ahcun Bawipa hmuhning nakin minung hmuhning kha biapi deuh na chiah dingnak a si. Zoh tuah u law, Khimat ministry kar kan hlannak ah Bawipa hngah a si. Bawipa na zeidah tuah lai ti kan hngak. Minung kan si ve caah khuakhan kan thiam tuk ko. Lairel kan va thiam tuk ve men ko hnga kanmah le hmuh khawh tawk cio in. Sihmanhsehlaw teh Bawipa he chawk kan si lo teh thil he kan tuah khawh ve ko hnga. Ka dawtmi kunau hna, Bawipa lo in thil kan tuah khawh ve ko timi hi pem a hau cu. Bawipa tel lo in minung nih kan duhnak kan tuah khawh tuk. Kan duhnak kan tuah khawh tuk. Cucaah cun kanmah nih kan tuahmi paohpaoh kha Bawipa hna tla ti zong kha ṭih a nung ngaimi thil pakhat si ve. Asinain cu ai lo ngaimi thil ah khan ai dannak te um. Ai lo ngaimi thil ah khan dannak te um. Cucu chunglei ai khat ti lo. Chunglei khat ti lo. Thil le leng ah kan tuah cio cio lai nain kan lungput aa khat lo. Kan i tinhmi ai khat fawn lo. Kan tuah cio cio lai nain a cio cio aa khat kho lo tik hmanh ah. Cucaah ka langhter duhmi sihmanhsehlaw ka thlaidan ṭhan. A thei tlai cu a dang cang. A thei tlai ahcun, a thei par ahcun, a thei par ahcun. Cucaah ka langhter duhmi cu ni na Bawipa sin ruahchan a ngeimi cu an lungdong lo. Tinak. Lungsau tein Bawipa kan hngah. Lungsau tein Bawipa kan hngah. Abraham lungsaunak te van thazaang van la ta hna usih. Abraham lungsaunak te kha. Abraham kha Bawipa nih bia a kamhmi cu na tefa hna hi vawlei these zat le arfi zat an si lai tiah bia a kam le a zumh bak a zumh bak le cucu a chimmi kha a nun chung a tling dingmi si lo a mak tak te ho zumhnak a mak khawh ning hi zumhnak hi na nun chung ca tiang lawng na zumh si ahcun na a dok tiang na kal kho lo kan non lai zumhnak timi hi nun chung ca tiang lawng si lo cu Bawipa hngah hi nun chung ca tiang lawng si lo cu zungzal ca an si ti kha langhter ka duh zungzal ca in zei ruangah cu bia cu ka chim Pathian cu a hmun zungzal Pathian cu a hmun zungzal. Cucaah cu a cu a hmun zungzal mi chungah khan na zumh a hau. Abraham cu a thih hnu kum tam tuk hnu ah khan Bawipa nih bia a kammi kha a tling cuahmah. Atu hi hitin ka chim tuah la mu. Kha Bawipa nih bia a kammi Abraham zumhnak kha nihin ni tiang hi kan zun cuahmah. Nangmah le keimah he a kammi cu kan si. Hallelujah. Nangmah le keimah he a kammi cu kan si cu. Thuk deuh man ruat ti ka duh. Israel miphun kha an si bik nai sai lo. Israel miphun an si bik nai sai lo. Nihin ah amah bantuk zumhnak a ngeimi, amah bantuk Bawipa nawl a ngaimi kha a tefa taktak cu kan si cu. Kha atu ah cu Abraham nih lungsau tein a dongh tiang zumhnak in Bawipa a hngah caah nihin ah Bawipa biakam cu a tling thluahmah ko lo maw? Kha Abraham zumhnak thawng in ti ka te. A ti ka te. Nangmah thawng miphun vialte thluachuah ka pek a ti ka te. Cucaah atu miphun vialte hi Abraham thluachuah kan co ko lo maw? Co tuk palia. Co tuk palia. Ka chim duh cu Bawipa nih a kammi tefa kha nihin zong kan chuak cuahmah an chuak cuahmah rih lai vawlei dongh tiang a mak khawh ning cu. Vawlei cung a hmun chung ka zungzal le a hmunmi Bawipa sin na ra dingmi. Cucaah nihin ah na nupi na va i thleng rih hmanh la selaw Bawipa nih a thlen te tik caah khin nai lawm cia kho maw? Bawipa nih a thlen te tik caah khin nai lawm cia kho maw? Na fale kha nihin a thleng man rih la selaw Bawipa nih a thlen te tik caah tiang khin nai lawm kho cia maw? Kha zong man i lawm cia law Zumhnak nun lungsau ṭhatnak chim cang la cu ka zon te ah cun ka dokter la. Bawipa na tuah dingmi khi lawm cia hmanh zeidah a cang lai ti si ahcun phunzainak na luat lai. Phunzainak in na luat lai. Mi nun remnak na luat lai i Bawipa nawl ngeihnak na ṭhang lai. Zeiruangah Bawipa nih a tuah dingmi na hmuh cang caah khan Bawipa a thlen te dingmi na hmuh cang caah khan dawtnak nai chap fawn lai. Dawt na pemh thluahmah cang lai. Na ingpuang ingpuan ah na luat fawn lai, na ingpuang lai lo. Zeicahtiah ai thlen ko lai caah khan ai thlen dingmi nih khan an lawmhter cang la. Cucaah cun cuti na lawmhnak nih khan Bawipa an thangṭhatter lai i cuticun Bawipa a lawmhter tikah Bawipa khuakhannak kha hong tling thluahmah te dingmi si. Cucaah cu ka langhter duhmi cu tuzing ah thazaang la si tik duhmi cu nihin ah zumhnak ngeih kan timi cu Bawipa hmai ah dai tein um i Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha lungsau tein hngah a si. Zumhnak ngeih kan timi cu Bawipa nih bia a kan kamhmi kha amah nih a khiahmi caan ah amah nih a khiahmi caan ah a tlinter hrimhrim lai, a tlinter hrimhrim lai ti kha zumh i a hmaika ah a hmaika ah Pathian hmai a ṭhut dir, Pathian hmai a ṭhut dir. Pathian hmai ah ti tikah hin nan hngalh dingmi cu nawl a ngai lomi Pathian hmai ṭhut dir khawh si lo. Hitin ka chim to lai mu. Atu nai ka chimmi kha nawl na ngaih lo ahcun Pathian hmanh na phan la lo. Pathian hmanh na phan la lo. Pathian nih an hmuh peng ko lai nain mu. Pathian cu an hmuh peng ko la. Sihmanhsehlaw nawl na ngaih tik lawng ah khin Pathian hmai ka um ti na hngalh khawh la. Nawl kan na ngaih tik lawng Pathian hmai ka um ti kha na nun nih a hngalh khawh la, na nun nih a hngalh khawh la. Asinain hi ni na thluak sawsawh nih Bawipa na ka hmuh peng ko ti kha ṭhawnnak ngeimi si lo. Bawipa na can hmuh peng ko, Bawipa can hmuh peng ko. Sihmanhsehlaw nawl na ngeih tikah khan Pathian hmai an phan tinak, Pathian hmai an hong phan cang, Pathian hmai ah. A fawinak in Pathian ṭhawnnak le huham chung an hong phan cang. Kha khan zei si Pathian ṭhawn in na chung rian ṭuan hram ai thok. Pathian ṭhawnnak nih na chung ah rian ṭuan hram ai thok. Pathian ṭhawn in na chung rian ṭuan cang hnu ah khan cun nangmah ṭhawnnak si ti lo caah khan na tei khawh lomi nun vialte kha Bawipa nih teinak an pek. Bawipa sinin teinak a ra tinak. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ni ah hin Bawipa kha lungsau tein na hngah ahcun mi thluachuak na si. Bawipa kha lungsau tein na hngah si ahcun mi thluachuak na si. Mah kha nih khan mi lunglawm in siter la, lungsau a hau. Pathian cu amah timing a rian ṭuan, kanmah timing a rian ṭuan lo. Amah sunparnak pek na duh taktak maw? Cucu behel kan duh ṭhan. Amah sunparnak pek na duh taktak maw? Asiloah amah min hmang in dah nangmah na sunparnak co na duh? Oh. Amah min hmang in dah minung thangṭhat na duh, minung conglawmh na duh? Minung tampi cu he ti ka kha asile silo mu. Atu hin na lungthin van pur ta chakhat tein van pur ta ti ka duh mi si si ahcun hitin ka chim to la mu. Pathian bia chim na duh tuk. Pathian bia chim na duh tuk. A fawi ahcun cawnpiak na duh tuk hei ti ko sih. Cawnpiak na duh tuk tikah hin Bawipa sunparnak maw na thinlung nih a kawl nangmah sunparnak cawnpiak duh tuk khi. Oh. Pathian bia na theimi thei ve hna seh ti ti duh tuk hi nangmah sunparnak na kawl Pathian sunparnak cuka cun biathli ka chim la. Bawipa na hngah khawh lo a si ahcun kan al lai. Bawipa na chungah Pathian bia te ko sih Pathian bia na co na comi Bawipa nih nun an, an hrawmhmi kha mi hrawmh na duh ve hna tikah khin cucu hiti a buak tlak ruah cu a ṭha tukmi thil si ti. Chikkhat ti van ruah cu a ṭha tukmi thil si ti. Nain hi bia hi chim ka duh tuzing ahcun Bawipa na hngah lo a si ahcun nangmah sunparnak na kawlmi si. Bawipa na hmuhmi cu si ko lai, a si ko lai, a si ko lai, zakhat zakhat in. Sihmanhsehlaw kha Bawipa na hmuh, si na hmuhmi kha midang nih hngal ve hna seh ti na duh i nangmah na cawl sual si ahcun Bawipa sunparnak si lo, nangmah sunparnak si. Nangmah sunparnak si. Cucu thuk tak in ka chimmi si cu mu. Na ṭha tein na ruah lo si na peuh kho la lo. Cucu nihin ah Satan hlennak kan phanh lengmang cu mah ka zawn te khan si. Minung tampi kan aw lengmang nak cu. Bawipa kan hngak lo. Bawipa kan hngak lo. Bawipa kan hngak lo. Cucaah Pathian nih a kan pekmi laksawng kha ningcang lo kan hman tawn. Pathian a kan pekmi laksawng kha kanmah sunparnak ca kan hman tawn. Kan an lai. Pathian nih a kan pekmi laksawng kha kanmah sunparnak ca kan hman tawn zeirong kan lung a sau lo. Bawipa timing ah Bawipa timing a si hau, Bawipa timing a si hau. Cucu not lengmang ka duh, cucu not lengmang ka duh, Bawipa timing a si hau. Tuzing i Bawipa na kan chim hi a sawsawh si lo. A herh taktak mi bia si. Ṭha in na ruah lawnglawng ah na pemh khawh la. Ṭha in na ruah lawnglawng na pemh khawh la. Ka theih zungzal ti sawsawh duh hlah. Theih zungzal sawsawh ngah lo. Theih zungzal sawsawh ngah lo. A biathli pem a hau. Bawipa nai timi pem a hau. Lungsau a hau. Lungsau a hau. Bawipa timing hngah a hau. Bawipa timing na hngah lio ah khan nangmah ka heh nun tampi cawn na rak hau. Ahohmanh nih hmuh lo karlak ah khan na nun na rak rem a hau. Bawipa hngah cu ahohmanh nih hmuh lo si cu. Bawipa hnga cu ahohmanh hmuh piak si lo cu a thli tein nun cu. Ah, ka nor lai mu. Bawipa hnga cu Bawipa hnga cu Pathian hmai nun cu foina ka chim si ahcun Bawipa hnga cu Pathian hmai rak ṭhut dir kha si cu a biapi taktak mi si biapi taktak mi si. Ni nai minung tampi nih kan nun an pem lomi tam tuk la. Lenglei lawng lenglei lawng an ka tah sawsawh la. Nain pakhat man chung le an hmu la lo. An hmu nai sai lo. An hmu nai sai lo. Lenglei ka chimmi mi khan tah sawh lai nain anmah hmuhmi tiang si lai a poi lo a poi lai lo nain a poi lai lo nain Bawipa lungsau te hngah nun kha zeitluk thla Bawipa na ka cawnpiak timi kha langhter ka duhmi si. Bawipa timing a Pathian sunparnak a lang. Cucaah cun na lung sau ko ka dawtmi ka nau hna. Na lung a sau ko, na lung a sau ko. Amah belte Bawipa na hngah chungah khan na nun remh herhmi kha rak remh ko. Bawipa na hngah chungah khan oh foinak cun Bawipa hngah cun nun remh sa ko cu. Phundang kan chim si ahcun. Lungsau cu nun remh si ko cu. Lungsau nun remh si ko cu. Cucaah cun Bawipa nih an pekmi nih a bia zong kha an hngalhtermi zong kha chim kha i hnawh tuk hlah. Chim kha i hnawh tuk hlah. Cucu minung sunparnak a si sual lai. Bawipa nih an pekmi vialte kha Bawipa sunparnak ah si dan na duh si ahcun i hnawh ngah lo. Bawipa kha lungsau tein hngah hau timi kha langhter ka duh. Cucaah ka dawtmi kunau hna, Bawipa hngah nun kan cawn a si ahcun Pathian sunparnak tampi kan nun a lang lai. Minun sunparnak tampi Satan nih a kan hlen tawnmi kha tampi kan tei khawh lai ee timi kha langhter ka duhmi si. Si ahcun Bawipa nih cucu a kan zaangfahmi si selaw tuzing ah amah hngah nun a kan cawnpiakmi kan Pathian min thiang ṭha ko seh. Nan zate Bawipa nih chuahnak pe ko hna seh.